Viðarum dýrðir í Kópavogi fyrir lokaleik Íslandsmeistaranna er þeir mættu fráfarandi Íslandsmeisturum Víkings sem freistuðu þess að ná öðru sæti deildarinnar. Víkingar stóðu heiðursvörð fyrir Blika sem enduðu mótið á góðum 1-0 sigri. Ísak Snær Þorvaldsson sem var að spila sinn síðasta leik fyrir Breiðablik áður en hann fer til Rósenborgar í Þrándheimi skoraði það sem reyndist eina mark leiksins. Í leikslok brutu svo gríðarleg fagnaðarlæti og var bestu deildarskjöldurinn reistur á loft af Höskuldi Gunnlaugssyni fyrirliða Blika. Það partí í Kópavoginum Blikar. Breiðablikar Íslandsmeistari árið 2022. Fyrstu bestu deildameistarinnir innilega til hamingju Blikar. Þetta bara frábær stund, frábær stund fyrir Blika, frábær stund fyrir leikmennina sem eru búin að leggja óhemju vinnu á sig. Þú veist, og einhvern veginn sem að sætta sig ekki við, þú veist, neitt annað heldur en þú veist bara að það allra besta frá sjálfum sér á hverju degi. Þannig að einhvern veginn, þú veist, þú vinnar raungerist núna. Fyrir þá, það gott, það alltaf besta í heim ef að þú sérð árangur erfiðisins og það gerist þá sannlega, það raungerist í dag. Hvernig tilfinningin? Hún bara æðislega eins og sér, bara algjör paradís og allt fólk hérna með okkur, glæsilegt. Svo bara, þú veist, að hafa metnað og hvata til þess að vera sigursælir yfir lengra tímabil eins og FA skilur. Það var þá bara til fyrirmyndar. Ég get við ekki um það, ég fór að grenja síðast við vorum Íslandsmeistarar, búin að biða lengi eftir þessu. Það komið smá tár núna líka. Ísak Andri Sigurgeirsson úr Stjörnunni verðlaun sem efnilegasti leikmaður deildarinnar valinn af öðrum leikmönnum. Pétur Guðmundsson dómari leiksins var þá valinn dómari ársins. Stjarnan endaði þar mótið á sigri á KR þar sem Eggert Aron Guðmundsson kom garbaðingum yfir á 50. mínútu með skoti í stöngu inn eftir skyndisók. Óskar Örn Hauksson skoraði svo á sínum gamla heimavelli til að tryggja Stjörnunni 2-0 sigur eftir frábæra stoðsendingu hins efnilegasta Ísaks Andra. KR náði öðru sæti deildarinnar með sigri á Val norðan heiða. Eftir hálftíma leik fékk Lasse Petri leikmaður Vals þar rautt spjald fyrir að verja boltann á línu með hendi. Vítaspyrna var dæmd og Hallgrímur Mar Steingrímsson skoraði miklu öryggi. Hann tvöfaldaði svo forustuna með laglegu marki á 40. mínútu og vann KR 2-0 sigur sem tryggði þeim silfrið. Vaff vann fallið líkni niður í næst efstu deild þrátt fyrir 2-1 sigur á FA í Kaplakrika. Gísli Laxdal Unnarsson kom í að yfir á 40. mínútu en Úlfur Ágúst Björnsson jafnaði rétt fyrir leikhlé. Eyþór Aron Völer tryggði í að svo sigurinn í uppbótartíma. Úrslitin þýða að aðeins markatala skilur FA frá falli og leiknir fara niður. Keflavík er efst í næri hlutanum en IBV fer þar á eftir í Klukkan 4-0 sigur með mörkum Dags Inga Valssonar, Dani Hataka og tveimur frá færeignum Patriki Jóhannesen. Keflavík endaði þar að leiðandi í efsta sæti næri hlutans og fekk að launum svokallaðan forsetabikar í leikslok. Vaff vann fallilið leiknis 1-0 í Vestmanneyjum þar sem Arnar Breki Gunnarsson skoraði sigur markið undir lok leiks.